بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأفضل الصلاة وأتم التسليم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم علمنا ما ينفعنا، وانفعنا بما علمتنا، وزدنا علما، وافتح علينا فتوح العارفين، ووفقنا توفيق الصالحين، واشرح صدورنا، ويسر أمورنا، ونور قلوبنا بنور العلم والفهم والمعرفة واليقين، واجعل ما نقوله حجة لنا ولا تجعله حجة علينا برحمتك يا أرحم الراحمين. أما بعد. Нилъеца нилъер гьаб дарс тун букӀараб ккола ХӀасан устарасул, къуддиса сирругьу, Хуласатул Адаб абулеб нилъер тӀехьалъул дарсаздасан рабитӀаялъе кьолеб баян нилъеца бицулаго, цӀалулаго. Нилъеца гъоркьараб дарсида цӀаларал ккола къуддиса сирругьу рагӀаби, рабитӀаялъул камал мун балагьун чӀей буго, ай рабитӀаялъул камилаб мун балагьун чӀей буго кӀиябго бер гьоркьосан муршидасул куцалде. Эсул рухӀаниялъул кӀиябго бер гьоркьосан гьениб хӀузурлъун бугеб файиз тӀалаб гьабизе, ай мун балагьи вугила Аллагьасул заталъулъ камиллъарав, жинде рабитӀа гьабизе ихтияр бугев ал-Имаму Раббани гӀадинасев, Халиду Багъдади гӀадинасев, МахӀмуд Афанди гӀадинасев, къаддасаллагьу асрарагьум, гьединазул мун балагьи бугила кӀиябго бер гьоркьосан, гьесдасан дуде дур кӀиябго бералде, цинги рекӀеде файиз чвахулевлъун дуца хал гьабун. Нилъеца бицунана нужее гъоркьараб дарсида Танбигьу Саликиналъул 312-абилеб страницаялда хъвалеб букӀи, цебе тӀоцебе Сириялда кьабураб нусха хал гьабун, اعلم, дуда лъай, أن استحضار الرابطة, рабитӀа гьабулеб куц, على أقسام, тайпабазда бугила, акъсамазда, ай анлъу къисмалда. Ва гьениб рехсулеб бу ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, гьезул тайпаби. Нилъеда жакъа устарзабаз малъулеб ккола МахӀмуд Афандиясул рекӀелъан нилъер рекӀеде Аллагьлъаялъул нур чвахулеблъун, бачӀулеблъун нилъеца хиял гьаби, нилъедасаго тӀадегӀан гьевги вихьун, гьесул кванараб рахъалда авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, квегӀаб рахъалда Халиду Багъдади, Халиша, гьел цо дагьал тӀадегӀанги нилъеца чӀезарун, ва гьезда нахъасан гурбан кинабниги накъшубандияб тӀарикъаталъул силсилаялда ругел, ай гъов муридас силсила цӀалулаго, жиндир силсилаялда ругел устарзаби нахъасан гурбан чӀараб хӀисалги хал гьабун, рабитӀа гьабулев чиясдасан тӀадехун жинца гьезул хиялги гьабун, файиз тӀаса гъоркье рещтӀулеб жо букӀиналъ. Гьенисанги ракӀалде рещтӀунеблъун ракӀчӀа дур, ай дов рабитӀ гьабулев устарасдасан дур рекӀеде рещтӀулеблъун ракӀчӀайила дур. Гьеб куцалда тӀатӀала хиял гьабун вукӀа мун, мун вукӀайила гьеб куцал тӀатӀала хиял гьабун, дубе гьанибе бикь-бикьизе пикру биччачӀого, базрахъги, тукабахъги, буцӀи-фанзалда хадубги, гьеб куцалъ дуца пикру хӀаракат бахъун, цо бакӀалде буссизабизе. Бугъятул важидалда хъвалеб ккола, нагагьлъун чиясда тӀаде батӀа-батӀиял хиялал рачӀун чӀулел гьечӀунани гъос, бер жинца рагьун къалила, рагьун къарамаха дол хиялазул сценарияби дол къутӀулила чиясул. Мисалалъе бусани, кино гьабулеб киниги азарго батӀа-батӀаял дурагьани рахъарал фрагменталги рацӀцӀун, инсанас бералъ гӀундуз жанир русарал кинаниги чувствительный органаз жанир русарал суратал рукӀула, цо хасаб заманаялъ чиясул хизана абун, гьел цӀунулеб бакӀалда жанир цӀунур, компьютералъул винчестерги, винчестералда жаниб материал цӀунун букӀулеб киниги, цо заман ун гъоб хвезегӀан. Цинги гъоб, цинги чияс берал къанщарамаха дурагьани рахъарал суратазул байбихьула сценариялъ лъугьине кино, магӀнавияб куцалъ, лъикӀал ругунани лъикӀаб кино, квешаб бугунани квешаб кино. Дуниялалда хурхараб букӀа, букьараб шагьватазда хурхараб букӀа, цоги-цоги жалазда хурхараб букӀа, гъодинан гъоб сценария улемахалъ, чиясда кӀулеб гьечӀунани гъоб чӀезабизе берги рагьун къанщила цинги гъоб лъугӀулин абун. Гъоб ккула нух, цин авалалда жив рунлъизегӀан чияс хӀалтӀизабулеб, гьеб Бугъятул важидалда хъвалеб Халиду Багъдадиясул мактубаталда тӀад хъвараб шархӀалда. Хадуб хъвадулеб бу, гъайбат, асару жазбат дуе хӀасуллъизегӀан гьедин рабитӀа абулев вукӀайила мун дуе гъайбатги жазбаталъул асарги хӀасуллъизегӀан. Щиб жо гъайбат, щиб жо асару жазбат? ХӀасан устарас къуддиса сирругьу мактубаталда хъвалеб буго, 134-абилеб страницаялда тӀоцебе кьабураб нусха халабун, ХӀасан устарасул къуддиса сирругьу мактубатазул, аммал гъайбат, гъайбат абулеб жо, ва зугьул, вал истигьлак, вал инмихӀакъ, гъайбат ккула мун гьаб дуниялалдаса рикӀкӀалъи, ва гьединанго дуда гьаб кӀуче, дуда гьаб, дуда жаниса гьаб тӀагӀи, гьеб бугила, цинги, фаиннагьа анвагӀун минал фана, фаналъиялдасан навгӀал ккулилел, анвагӀал тайпаби. Цинги фаналъиялдасан, ай дуниял дуда кӀучун, гъайбат, асару жазбат дуе хӀасуллъизегӀанила. Цинги гьединанго дуе, цинги жазбаталъул асарги хӀасуллъизегӀан цо Аллагьасдехун ракӀцӀай, Аллагьасдехун рукьи, Аллагьасулъ мун фаналъи, гьединаб жо хӀасуллъизегӀан мун вукӀинила дуца тӀатӀала гьединан рабитӀа абулевлъун, фана бачӀараб махалъ. ТӀухьдузда хъвалеб ккола, ХӀасан устарас къуддиса сирругьу Сифрул Асна букӀа, Танбигьу Саликин букӀа, фана бачӀараб махалъ, гьеб махалъ гъов чи фанаалде вуссилила, Аллагьасдехун хиялалда вуссилила, гьеб мех щвезегӀан гъосие рес гьечӀила, Аллагьасде жив щвезегӀан, фанаалде щвезегӀан васила жинца хӀалтӀизабичӀого, ай гьелде ругел нухал жинца хӀалтӀизаричӀого. Гьелъие батӀа-батӀиял тӀарикъаталъул устарзабазул лъугьарал къисабиги гьес рехсулел руго. РакӀалде балагьиги къутӀизе туге дуцайила. РекӀеде балагьиги къутӀизе туге дуца. РекӀеде балагьи гьелда абула вукъуфул къалби абун. Вакъафа чӀана, вукъуфу къалби, ай рекӀехъ балагьун чӀе, рекӀел хал гьабе. Гьебги ХӀасан устарас къуддиса сирругьу мактубаталда рехсулеб бу, 134-абилеб страницаялда гьебго бакӀалда, вукъуфул къалби щиб жо абунанила. Цинги, фамагӀнагьу, гьелъул магӀна, таважжугьу салик, салик Аллагьасул нухалде лъугьарав чи жив вуссив вуго, ила къалбигьи, жиндир рекӀеде, ай, жив рекӀехъ балагьи вуго, биназарил хиял, хиялияб балагьиялдалъун, Берал балагьула бер щулебщинаб бакӀалде, хиялияб балагьиялдалъун, ай бералги къанщун, дуда кӀула магӀнавиял бераз мун балагьизе мугӀрузухъ, щубазухъ, рекӀехъ, мадугьаласул хурив, дуе гьанив, бералги къанщун мун балагьи вугила дурго рекӀехъ. Щайгурелъидал гьеб ракӀ букӀиналъе гӀоло жиб лъикӀлъани инсанги лъикӀлъулев, жиб квешлъани инсанги квешлъулев жо. Гьеб ккола магӀнавияб куцалъ лъикӀлъи. Гьелъ биназарил хиялияб балагьиялдалъун рекӀехъ балагьи буго. Ва гьува якуну, гьеб букӀулила, фи хӀалати зикр, зикруялъул хӀалалъулъги, зикруялъул хӀалалъулъги, Аллагь рехсулавги, Аллагь, яги рекӀел зикраби гьавулего, Аллагь, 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 Аллагьин абун, чи рекӀехъ балагьуну цадахъ рекӀеца Аллагьги рехсулев, вал муракъаби гьарулеб махалъги, вукъуфу къалб, ва якуну айзан, гьединанго букӀула била зикр, Аллагь рехсечӀого, Аллагь, Аллагьин абичӀониги, чи рекӀехъ балагьичи, жинца дуниялалъул къварагӀел гьечӀеб жоги рикӀкӀад гьабун, хиял жинца рекӀеде буссизаби. Фаиза назара ас-салику, гьанже гъов мурид, тӀарикъаталде лъугьарав, салик, гьебги кӀудияб макъам, ила къалбигьи, жиндир рекӀехъ балагьараб заманалъ букӀине кколел шурутӀалги арканалги цӀунун, янфатихӀу мисрагӀугьу, гьесул рекӀел тӀасияб рахъ рагьулила, рекӀел клапанал ругел киниги бикьабулеб, цинги жаниб бачӀулеб, гьединанго магӀнавияб куцалъ гъосул рекӀелъе цинги тӀасияб гӀаламалдасан фуюзатал чвахизе гъосул ракӀ рагьулила. ЯнфатихӀу мисрагӀугьул гӀулия, тӀасияб рахъ рекӀел, фаясилул файд, цинги файз щула гъосул рекӀелъе. Ва лайсал файд мункъатӀигӀан, файз къутӀун гьечӀила. ХӀакъикъаталда тӀухьдузда хъвалеб ккола, нилъеца нужее церехун цӀалун арал, дуниял цӀун букӀулила фасикъчиясегицин бугеб файз, амма гъосулъе гъоб лъугьуларила, щай гъосул ракӀ рахан букӀиналъ, рахан букӀиналъ. ХӀакъикъаталда цӀад гӀадин балеб букӀулила Аллагьасул рахъалдасан ругел фуюдатал, чиясда махӀ чӀвангутӀи, кванил чӀвалеб махалъ магӀазукъалаза фуюзатазул чӀвангутӀи гьеб ккола магӀнавияб гриппги щун, магӀнавияб мегӀер чиясул къай. Гьелъ гъоб къутӀун гьечӀила файз, ракӀ чиясул дуниялалъ цӀун букӀиналъ, шагьватаз лаззатаз цӀун букӀиналъ, Аллагьасул рахъалдасан рачӀулел фуюзатал ругила гъират бугел, цоги жо рекӀелъ батизе букьулареб, муридасул рекӀелъ къварагӀел гьечӀебщинаб жо батидал гъол нахъ руссун улила. Гьеб буго хъвадулеб Ибну ГӀатӀаиллагьил ХӀикамалъул шархӀазда къварагӀарав чи балайзе. Бал гьува даиман ясилу калматӀар, ХӀасан устарас хъвадулев, гьеб даимго цӀад гӀадин чвахулеб букӀула. Вал манигӀу мин вусулигьи, гьеб нилъеде щунгутӀиялъе, гьеб нахъ чӀвалеб жо щиб абуни, хулуву салик, тӀарикъаталъул нухалде лъугьарав чи гӀицӀлъи вуго гӀанил вукъуфалдасан, рекӀехъ балагьиялдасан, ва таважжугьи илал къалб, рекӀедехун вусси гьабиялдасанги, рекӀедехунги вуссана, халги гьабуна, рекӀехъ балагьун чӀана. Фамисалугьу, гьесул мисал буго, мисалу ман вакъафа тахӀта сакъф, файз щуларав чиясул мисал бугила, цӀад балеб маха тӀокъуда гъуркь чӀарав чиясул мисал. ЦӀад балеб ма тӀокъуда гъуркь чӀарав чиясе цӀад щвели щуларо, файзги гъодинанго щуларила, гъов салик гӀицӀлъараб маха, мурид гӀицӀлъараб маха рекӀедехун хиял гьабиялдасанги, рекӀеде вуссиялдасанги. ХӀалица 15 минуталъ рабитӀа нилъеца кьижун ригьун, кьижун ригьун гьабулеб махалъ, чанго нуха сагӀатихъги балагьун, бищунго хӀалтӀулареб сагӀатин абула вакъарав чиясулила иниги улареб. Гъодинан нилъер хӀал бугеб маха магӀнавияб, Аллагьасул рахъалдасан чвахун фуюзатал тӀаде рачӀулел ругониги, нилъеда гъоб щвелищ нилъ къасаваталъул, гӀисяназул, фискъуялъул тӀокъуда гъуркь ругел заманиялъ? والحال, хӀалги хъвадулев ХӀасан устарас, أن المطر ينزل, цӀад рещтӀула, وينصب, гьеб чвахун балебги букӀула, ай магӀнавиял Аллагьасул рахъалдасан ругел фуюзатал, гьеб щунгутӀиялъул гӀайиб живго салик муридасда бугила. فافهم, дуда бичӀчӀейин хъвадулев ХӀасан устарас, قدس سره, гьелъ кӀванагӀан чиясе лъикӀ абу жинца рекӀехъ балагьи гьаби, гӀемер гӀадамалгун жив жува хъуван вукӀунгутӀиги. Цо-цояз абизе бегьила накъшубандияб тӀарикъат бугин, الخلوة في الجلوة, гӀадамазда гьуркьув чи халваталъув вугев гӀадин вукӀи битӀараб, гьелда ишкал лъилго гьечӀо, амма гьеб макъам гьечӀо авалалда вугев тӀалибасе рукӀулел жал. Цо-цояз бачула тӀарикъаталъул устарзабазул рагӀи, дуниялила квералъ гьабейила, Аллагь рекӀеца рехсейила, битӀараб буго, ишкал гьечӀо, амма гьеб авалалда вуго чиясул букӀуларо. Авалалда вугев чи вукӀула хӀакъикъаталда загӀипав чи. Гьелъ загӀипав чияс акъвиязул рагӀабиги русун жал хӀалтӀизаризеги рекъоларо, палугьан вахунин кваридейин абун, ХӀасан устарги вахуланин абун, قدس سره, жакъа дун квариде ваханани, дуваса гӀодовеги вуртун бух бекула. Гьелъ дида дирго макъам лъазе ккола, макъамалда рекъон кӀалъазе ккола чи. Нецаб щиб бицулеб, интернеталда доба гьаниб ракӀ гӀаднес гӀисин лъимал лъугьула цо батӀа-батӀиял гьага-гьагал суалал кьезе, жодода тӀарикъаталъул тӀухьдузда ратаралин ругел, амма жододаго ричӀчӀичӀел, гьедин бегьуларо. Нилъеда нилъерго даража лъазе ккола, уровень лъазе ккола, уровеналда рекъон кӀалъазе ккола, гьебги кӀучезе рекъоларо. Хехго дуе баркат щун, дуйго хиралъи щвезе. Дуе баркат щунила дуйго хиралъи щвезе. Аллагь вуго дур макъсуд, рабитӀа василатин, мурад-къасд нилъер Аллагь ккола, إلهي أنت مقصودي ورضاك مطلوبي. Гьелъ абула, фаналъулъе лъугьиндал рабитӀа телин абун. Ще, рабитӀаялъул мисал буго нилъ, цо фуланав чиясул рукъ бихьизабизе, нилъеда нухда ватарав цо чи нилъеца вачулелда релълъун. Нилъ дов чияс щвезарула фуланав ГӀали ГӀумарил нилъер къаслъун вугев гьубуласул рукъуре, дов ула дуе баркалла, гьанже нухлулав абун, мисалха бачулев вугеб. РабитӀа ккола нилъ Аллагьасулъ фаналъиялде лъугьинегӀан бугеб жо. Сифатазулъ букӀа, заталъулъ букӀа, гьеб куцалъ гьениб бугеб жо. Амма гьеб фаналъиялде лъугьинегӀан рес букӀуларо нилъеца рабитӀа хӀалтӀизабичӀого. Гьелъ абуна гъайбат, асарул жазба дуе хӀасуллъизегӀан. Ай, гьаб дуниялалдаса мун инегӀан магӀнавияб куцалъ дуе фана бачӀизегӀан. Аллагь вуго дур макъсуд, рабитӀа василатин, рабитӀа бугила дуца гьелде бачулеб нух, гьесде мун гӀагарлъизе васитӀайин дуе гьеб, гьеб бугила дуе васитӀа. РабитӀаялъе далил Къуръанцин бачӀун буго. Къуръан гьеб ккола, بسم الله الرحمن الرحيم, يا أيها الذين آمنوا, ле, иман лъурал гӀадамал, اتقوا الله, нуж Аллагьасукьа хӀинкъа, وابتغوا إليه الوسيلة, нужеца лъикӀал гӀамалаздалъун Аллагьасде нуж щвеялъе нух баче. وابتغوا إليه الوسيلة. Гьеб буго аяталъул магӀна. ГӀелму щвезе ккани васила къварагӀула, Аллагь лъазе кканани васила къварагӀула, адаб щвезе кканани васила къварагӀула. Сундулъго Аллагьас дуниялго гьабун буго васаилазда, къануну сабабияталда, гьелдасан вачӀарав Аллагьас авму жиндие вукьулин абунги. Амма доб васила дуца Аллагьлъун ккола, мун мушрик вуго, гьаб буго, доб буго, цинги вацӀцӀадав муъминчиясда гӀунтӀизаби гьеб ккола ахӀмакълъиги, гьаклъиги, жагьиллъиги. Нилъеца цере арал дарсазда гӀунги вукӀалъ баян кьуна гьелъул, гьединаб жо бегьунгутӀище, жиб-жиб фаризаяб какда жинца 25 нуха цӀалулев, важжагьту, цин суннатал малъичӀого, ва ма ана минал мушрикинилаги абун, жив мушрикунасан гьечӀо, дун бусурбанасан вугинги абун чияс абулема, мун мушрик вуго, мун фасикъ вуго, мун кафир вугин аби, хӀакъикъаталда гьеб ккола чиясе тӀокӀалъ бицизе жо батунгутӀи. МухӀаммад СагӀид Рамадан БутӀия цо нухалъ дарсида абуна, щуйила гьаза зикруйищил, анта кафир, анта кафир, анта кафир, зикруйищил гьаб бугебха, Аллагьас Къуръан жанир рехсолев вугевха, зикруйищил гьеб. Гьелъ нилъ гьединал жалазда ругьунлъизе бегьуларо, мацӀкӀал гьеб такфиралда, гьел жалазда, анта мушрик, анта кафир, гьел жаласа рикӀкӀалъизе ккола ще, жакъа нилъер уровень гьечӀо, гьав кафур гьавулев, дов бусурбан гьавулев уровень. Гьеб ккола чӀехӀе-чӀехӀиял гӀалимзабигицин хӀинкъараб масъала, ал-Имаму ШагӀранияс ТӀабакъату ШагӀраниялъул 13-абилеб страницаялда рехсулеб бугеб, нижехъ бугеб басрияб нусха хал гьабун, гьебги кӀучезе рекъоларо. РабитӀайин абуни, цинги васаилазул лъикӀаб. РабитӀайин абунани гьеб бугила васаилазул лъикӀаб, ай Аллагьасде чи щвеялъе ругел лъурал васаилазул лъикӀаб гьеб бугила. Жибго жиндаго чӀараб тӀарикъ бугин гьеб хасаб, гьеб бугила жибго жиндаго чӀараб тӀарикъ. Дуца гьеб камил гьабунани, мун Аллагьасде щулеб. ЛатӀаифазде дуца зикраби гьаричӀониги, муракъаби гьаричӀониги, дуца камилаб куцалъ рабитӀа гьабуниги чи Аллагьасде щулев. Гьебги кӀудияб рагӀи бу. Нилъер нахъ бачӀизе буго вирдалъулги, хъатмуялъулги, зияраталъулги адабал абулеб бакӀалда, рабитӀа гьабулеб куцалъул бицун, гьелъ нилъ гьанир чӀулел гьечӀо, нилъеца рабитӀа накъшубандияб тӀарикъаталда гьабулеб куц баян гьабун, нилъ чӀулечӀо, нилъеца гьеб тулеб бу жиндир бакӀалда дуба бицизе, хӀакъикъаталда нилъер анкьгогӀаги дарс гьеб рабитӀаялдасан кколеб букӀин хал гьабун. Дуба нилъее бачӀизе бу, нилъеца цо дагьал байтал цӀализе руго тӀухьул ахиралда рачӀизе ругел, рабитӀайин абуни рукну агӀзамун буго, гьеб бугила тӀарикъаталда жанир ругел арканазул бищун кӀудияб. Накъшубандияб тӀарикъаталъул ункъо рукну бу главный. Цо хӀакъикъияб сухӀбат устарасдехун, гьалмагълъи, политика, дуниял, гьалдал, гъол жал журачӀеб бацӀцӀадаб. КӀиабилеб рабитӀа, лъабабилеб латӀаифазе азкарал, ункъабилеб гьел ккула муракъаби. Гьеб ункъабго рукнуялъул бищунго кӀудияб рукну агӀзамин рикӀкӀулеб гьеб ккулила рабитӀа. Напсалъул квешал тӀабгӀал нахъе ине гьаризе, напсалъул квешал тӀабигӀатал нахъе ине гьаризе рабитӀагӀан цӀакъаб жо щибго гьечӀила ще, кидаго чи вугунани, МахӀмуд-афанди къуддиса сирруясда цинги цеве жив вугев гӀадинан, гьев чи къварагӀел гьечӀеб жо бицизе я къварагӀел гьечӀеб чорокаб рагӀи абизе лъугьинищ? Лъугьуларевлъидал. Цо-цояз абизе бегьила, гьев МахӀмуд-афанди къуддиса сирруясда цеве чӀечӀого Аллагьасда цеве вугевлъун ще хиял гьабуларебин абун. Валлагь, дир вац, диеги цӀакъ гьеб бакӀинан, амма гьедагӀан хехго чи кӀанцӀун Аллагьасда цеве вугевлъун чӀулев гьечӀо, чӀулев гьечӀо. Цинги нилъеца хал гьабе, фаризаяб как базе кканигицин кӀанцӀун вахъун чи Аллагьасда цеве чӀуларо. Лъин тӀалаб гьабизе ккула, лъин гьечӀони таяммум гьабизе ккула, цинги каки чуризе ккула, хадуцин какичу тӀамизе ккула, черх бахчизе ккула, гӀемерал асбабалги жинца хӀалтӀизарун хадув Аллагьу акбар абун какилъе лъугьула, гьеб маха вукӀине ккула какил жанив вагъилев, цинги къварагӀел гьечӀел хиялал нахъе инарулев, кӀанцӀун вахъун Аллагьасда цеве чӀаравлъунин лъугьули? Лъугьулар. Гьелъ букьа-букьараб бицизе бегьула мацӀалда ракь гьечӀеблъидал, ва бицу-бицулев чиясда уйилан ккула, гӀакълу дагьав вугунани яги гӀелму гьечӀев вугунани. Амма гӀакълуги гӀелмуги бугев чияс тартиб цӀунула, тартибалдалъун вачӀараб махалъ Аллагьас гъосул гӀамалалда баракатги лъула. Гьеб нилъее лъазе къварагӀараб жо. Гьел рицулел жал букьарасда лъала. Цинги гьа, машалла, цӀакъ лъикӀаб жоги буго гьединан тӀубалебанани. Цинги Аллагьас гьаб дуниялалъул рукъ гьавун букӀараб анани, накӀкӀалги гьечӀого, бакъ-муцӀги гьечӀого, жу бижулевлъун, цинги руслъади данделъичӀого, лъимал гьадин рижун ратулеллъун, асбабал гьечӀого, машалла, гъин бихьилароан, руччабаздаги лъимал гьарулаго, хур-ах бекьулавги, гъурзал лъалъалавго хурухъабазаги. Аллагьас лъура низаму, низам лъурама, низамалда рекъон рачӀизе ккеларищ нилъ, гьелъ нилъ ругеб бакӀ халабун, низам халабун кӀалъазе ккула чи. Цо чияс цо мина барамаха, доб минал жанир рачӀулел ходалги гьарурамаха, дол ходасан вачӀизе ккеларищ чи жаниве, гурдунисан гӀагараб бугинги абун, гӀанкӀ гӀадин гурдунисан кӀанцӀун вачӀизе бейилищ? Бегьуларелъидал. Гьединал жалазул нуеца пикру гьабе, цо-цо гӀакъу дагьав чияс бица-бицараб унгугойилан ккезеги лъуге, чанги загьирияб жо битӀарабилан кколев весабазда тӀад лъурама доб битӀараб батулареб. Чанги жагьил чиясда меседин ккараб пахь буго, агьлу хибра лъаялъул агьлуялъ анализал гьаридал дов щибго къимат гьечӀеб мах батулеб, цо заманиялдасан жинда кьаву чӀвалеб, гьедин нуж гуккизе рукӀуге, гьелъие гӀелмуги гӀакълуги къварагӀула. Аллагьас нилъее гьеб кьеги, аварагасул умматалъего, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламасул. Гьелъ абуна, напсалъул квешал тӀабгӀал нахъе ине гьаризе, гьебила рукну агӀзам бугила, кӀудияб рукну. ШайтӀан нахъе лъутизе, Бичасул файиз бачӀине, Аллагьасде щвеялъе васитӀайилан буго, Аллагьасде мун щвеялъе гьеб нух бачулевлъун гьеб бугила, хӀатта жеги рабитӀа лъикӀабиланги буго зикруялдасагицин байбихьулел чагӀазе, авалалда Аллагь, Аллагь, Аллагьин гъафулгоха, гьеб Аллагь рехсеялдасагийила, дова гьанив ракӀи бикь-бикьун, авалалда вугев чиясе Аллагьасул заталъулъ фаналъарав МахӀмуд-афанди къуддиса сирругьуясда цеве чӀун, гьесдасан Аллагь лъаялъул нур бачӀулевлъун чӀе, гьеб лъикӀабин бугила начальный байбихьулев чиясе. Зикру гьабулеб гӀужалъ рабитӀат гьабунани, зикру гьабулеб маха рабитӀа гьабунани, Аллагь рехсулавги, Аллагь, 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 нилъеца абуларо дов Аллагьин абун, цинги ха, гьебги нилъеда лъазе ккола. Мисалалъе босани, цо хӀалкъаги абун, гурги бан гӀадамаз Аллагь рехсулеб маха, ла илагьа иллаллагь, яги Аллагь, Аллагьин абун, дида дандвитӀун вугевица Аллагьилан кколаревлъидал. Цинги ха, гьелъ дандвитӀун вугевха Аллагьилан кколев вугунани бегьуларо, гьеб жо куфру буго. Гьединго берал къанщараб махаги гъов чияс лъикӀал чагӀи цере чӀезарума гъолги Аллагьин кколаро. Гьелъ гьаб загьиралда гьав чи куфруялда гӀунтӀизавизе бегьулареб маха берал къанщарав, цинги гьавищ куфруялда гӀунтӀизавулев жанивеги ваккун хӀукмаби кьезе нилъее шаргӀалъ нухги кьечӀого вукӀун вугеб хӀалалъ, гьелъулги пикру гьабизе ккеларищ? Гьелъ халкъалде ккараб васвас буго. Гьаниса цуяв вачӀула Аллагь гӀаршалда вугин чӀезавизе, гьаниса цуяв тӀукӀа чӀечӀого дагӀбат гьулев ватула гурила гьеб гьадин бугин абун, цинги ШафигӀиясул рагӀиги кӀучунила, гӀабдал жинца гаргадизавуларила, гаргадизавуна гъусу кӀалиса тухаб рагӀи бахъулила, живги вукӀулила, цинги доб бахуралъул гӀучӀ гӀадин бухӀанагӀанилаха берцина махӀ бахъулев абун гъожалги кӀучула нилъеда байбихьула жужучияс жинди-жиндир напсалъе кепги лаззатги гьабизе ва бусурбабиги сверун вуго, хӀакъикъаталда щиб къукъаби ругониги дагӀба-къецалде лъугьараб маха, цо хъирис барав чиясе хъарщидал лаззат щулел киниги лаззат щулелъун. Гьединал дагӀбадул хъирсалги хъарсун нилъ Аллагьасде щуйли, кидавцин щулар. Гьебги нилъеда лъазе ккола. Гьелъ муридзабазги дагӀба-къецги тун жодорго хӀалтӀи гьабе, собаке лают, караван идёт абулеб рагӀи цӀакъаб рагӀи буго гӀакълу бугев чиясе. Нухда бата-батарав гьеда гамачӀ речӀчӀулев вугунани, дов чи жиндир мурадалде щоларо, гьебги кӀучезе рекъоларо. Цо гьеца чиясда хӀанчӀараб махӀ гъос гьедаги хӀанчӀули хӀанчӀулар, гьебги лъазе ккола. ГӀемерал мисал гьабиру нилъее Аллагьас дуниялалъул рукъул гьарурал, нилъеда русизе лъанани, нилъер батӀин бацӀцӀадабги бугунани. Хиял-васвас къутӀизе гӀемерго лъикӀаб буго, гьеб рабитӀа бугила хиялги васвасги къутӀизе, рекӀел пикру бакӀ-бакӀихъ бикь-бикьун унгутӀизе. Гьеб гьединанго лъикӀаб бугила рекӀел пикру дубягьани бикь-бикьичӀого букӀине, шайих аскӀов хал гьаве, хӀузур жамгӀият щвезе, дуца тӀарикъаталъул устар дуда цеве вугевлъун хал гьавейила, МахӀмуд Афанди къуддиса сирругьу, дуца рабитӀа жинде гьабизе бегьулев, гьесдасан Аллагь лъаялъул нур дуе бачӀулевлъун, Аллагь, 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 Аллагь абун, мун вукӀа Аллагь рехсулевлъун, лайса камислигьи шайъун, жинда релълъараб щибго жо гьечӀев БетӀергьан Халикъин абун, дуца гӀакъидаялъул тӀухьдуз дудасан тӀалаб гьарулел Аллагьасе ругел сифатазул общий куцалъ халги гьабун. Гьеб нилъеда лъазе кколеб нилъ ругел гьаб бакӀалдасан. Гьелъ хъвана ХӀасан устарас къуддиса сирругьу, жибго жиндаго чӀараб тӀарикъ бугин, гьеб хасаб рабитӀа бугила жибго жиндаго чӀараб Аллагьасде улеб нух. РабитӀа гьечӀеб зикри кагӀан гьабунаниги, рабитӀа гьечӀеб зикруйила кагӀан гьабунаниги, элдалъун вусул гьечӀин бицун буго тӀахьазда, гьелдалъун Аллагьасде щвечӀин тӀахьазда бицун бугила. Гьелъ Накъшубандияб тӀарикъаталъул тӀухьдузда хъван батула, кинаб асар дур бугониги рабитӀаялъулъ, гьединаб асар букӀуйла дур хадубехун латӀаифазде зикру гьабулавги, муракъабазде зикру гьабулавги, дур рабитӀа ун бугони къасаваталъ мехтун кьижарилаго бакӀго, гъол зикрабиги дур гъодинанго улила, муракъабиги дур кӀиабилеб серия макьил гьабулаго кьижун улила. Гьел чиясда лъазе ккола жиндир духовный состояние кида руцӀцӀун бугеб, кида хӀабургъун бугеб, жив вукӀине жинца гъолъулъ цинги рацӀцӀалъи цӀунулевлъун, руцӀцӀи жинца гъолъулъ бачӀинабулевлъун, сундасан гъов лъугьараб абун хал гьабун, бацӀцӀадаб квен кванан къварагӀел гьечӀеб бакӀалде балагьичӀого гьеб куцалъ, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Амма нилъеда лъазе ккола, жакъасеб къуялъ рабитӀайилаги абун гӀадамаз гьарулел цере ккара-ккарал жал руго. Цо муташайихазул чӀужу йиго гьанин цебегӀанго цуяс бицулеб бу цуялда рабитӀа малъулей, дуца накӀкӀи гъочӀезабейин цебе, Аллагь гьединав чи вугин хисуларевин абун. Гьединал жал бегьили, гьединал туха-тухал жал гьаризе бегьуларо. ЧӀехӀе-чӀехӀиял имамзабаз бихьизабун буго гьабулеб куц. Загьириял фукъагьаз как балеб куц бихьизабун бугеб киниги. Дол фукъагьаз как балеб куц бихьизабураб, добги нахъе рехун цо жиндидаго рекӀеде ккара-ккарал упражнение бичияс гьаризе бегьули, бегьуларевлъидал, гьелъ тӀарикъаталъул имамзабаз лъураб куц нилъеца гьабизе ккола. Неца гьаб щиб бицулеб? Гьаб заман буго гӀеме-гӀемерав гӀабдал вихьулев заман, гӀабдал рагӀулев заман. Аллагьас нилъгоги гьезда гьоркьоса ратугеги. Хасго интернет абун жуги баккун, гьаб дуниялалда вугев чи доб дуниял рагӀалда вугесдехун кӀалъазе рес бегьулев заманалъ. Цуяв вукӀула интернеталда жанив гӀулухъанав вас кӀикъоялъе вахун ватиларин ккола, чалмаги къан кӀудияв цо гъавс гӀадинан, цинги бачӀана гьас нижехъе хъван, цинги неца хъван гьасухъе, ахиралда скайпалдасан кӀалъана кӀиявго цоцадехун. Азур ругоан цинги 40-50 кӀудияв хьагилъун бежа белъулеб, цо жо щиб жо абидал хатму бугила жодорин абун. Гьанже букӀана цинги гъогун кӀалъазе щиб дигӀаз гьабулеб жуйин абун. ВачӀана ав нижгун связалде. Неца асда цӀехолеб буго, нужер устар щивха, ас абулев жив вугила устар. Цинги ха, духъе лъицаха кьураб жиндир инсуца, досухъе лъицаха кьураб жиндир инсуца. Машаллагь, дозул дов Саудовский Аравиялда королевство гӀадин ине бугоан, инсуца васасухъе кьун, васас жиндирго васасухъе кьун. Неца гъосда абулев, рабитӀа лъидеха абулеб, гъол гӀадамаз гъосде, гьав 40-илъ вахичӀев гьасде. Гьанже дуца лъидеха абулеб букӀараб жиндир инсуде, гъос лъидеха абулеб букӀараб жиндир инсуде. Гьа, гьанже алъул щиб ккараб цинги? Авищ витӀарав вуго гьаб заманаялъ вахъарав ав, цинги чӀехӀи-чӀехӀиял имамзабийищ ритӀарал руго? Дол ритӀарал рукӀинарищха? Нуеца халабе, Халиду Багъдадиясда цеве имаму Раббаниясде щвезегӀан рабитӀаби цохӀо имаму Раббаниясде гурони цогидазде гьарулароан. Халиду Багъдади жив вахъараб замания чанго хулафал ругониги гъосул, рабитӀа цонигиясде гьабизе гъос биччачӀеб буго, цонигиясде гьабизе. Щай гъол агьлулъун рукӀичӀого, Аллагьасул заталъулъ фаналъараллъун жал рукӀичӀого, гъос жиндир тарбиялдаса вачахъаравги вуго. ТӀарикъат малъизе изнуги кьун Стамбулалде витӀарав ГӀабдуллай Суси абулев, гъосул рахъалдасан вукӀарав халифа гъосда рагӀула жинца рабитӀа гьабизе тӀамулел ругила гӀадамал жиндегойин абун, ГӀабдуллай Сусияс ГӀабдуллай Сусиясде жиндего. АхӀизеги ахӀун Халиду Багъдадияс абула гъосда, мун цеве балагьейила, гьей жал дуца тейин абун. ГӀенеккуларо гъов, гӀенеккичӀама гъос гъов вачахъула жиндир тарбиялдаса. Хадув гъов ула ГӀабдуллагьи Дагьлавиясухъе Гьиндалде, Индиялде, досги къабул гьавуларо. Цинги гъов лъугьула жинца Халиду Багъдадиясда данде тӀехь хъвазе ва жинцаги гьелда рехсезе, Халиду Багъдадиясухъе бачӀулеб жо, къуддиса сирругьу, Аллагьасдасан бугеб илагьияб жо гьечӀила, устарзаби гьоркьоб ккун бачӀулеб гьеб бугила, жундулгун рекъараб жойин абун. Цинги Ибну ГӀабидиница хвезегӀан цебе, радияллагьу гӀангьуяс, хъварал байтал руго ГӀабдуллай Сусиясде данде, гьес хъварал жал жинца нахъчӀван, Халиду Багъдадиясул хӀакъалъулъ гьес хъварал жал нахъчӀван. Аллагьас макъам-даража тӀадегӀан гьабеги Ибну ГӀабидинилги, гьелъги долъги лъураб баракат буго Ибну ГӀабидинил хӀашияталда жакъа хӀанафи мазгьабалъул тӀехь кӀудияб жиб рикӀкӀулеб лъураб. Гьебги нилъеда кӀочезе рекъоларо. Гьелъ гьаб заман буго аферистал гӀемераб заман. Гьелъ вагьабиюнал рахъизе кколаро гьанже тӀарикъат инжитги хӀакъирги гьабизе, тӀарикъаталъул цӀаравуда ругел аферистал гьанире рахун гӀунги вукӀалъ руго, цинги дагорула абухъе гӀунги вукӀалъ руго, тӀарикъат хӀакъикъияб биххизабиялъе. Гьелъ хъвана ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, Хуласатул адабалъул авалалда нилъеца цӀалараб: дагӀва агьлу гӀемерлъун гӀадада хвараб тӀарикъ, гьанже ихӀя чӀаго гьабизе тӀалъун ккана лъалездайин абун. Гьеб бугила тӀалъун ккараб лъалезда. Жакъасеб къуялъги батӀалъи гьечӀо. Жакъасеб къуялъ гӀемер руго тӀарикъаталъул цӀаравабазда гьарулел жал. Кинавго чи гъавсги ватула, кинавго чи къутӀбуги ватула, кинавго чи алфани фи затиллагьги ватула. Щай ахир заман бугелъидал, аварагас бицун, саллаллагьу гӀалайгьи ва салламас, даччал вахъизегӀан даччалал гӀемер рахъилин абун. Цинги рувайбидал абун щибго къимат-къадру гьечӀел гӀадамал, я гӀакълу, я гӀелму гурел фусакъал рукӀинила, гӀаммаб халкъалъул миллатал гьаризеги лъугьун. Аллагьас нилъ гьездасан гьаругеги, Аллагьас нилъ хӀакъаб агьлуялдасан гьареги, гьелъ нилъеца цӀунизе ккола кӀванагӀан накъшубандияб тӀарикъаталъул истилахӀ, правила. Нуеца халабе, 30 суналъ Дагъистаналда рукӀарал муридзабазулги жакъа нилъерги дагь-дагьккун, дагь-дагьккун, дагь-дагьккун бачӀула доб унти инсанасулъе, гьелъ кидаго жив вукӀине ккола, жив цӀунаравлъун. Ще, нилъ хве, гьеб буго бигьаяб жо, амма нилъехъе аманат гьабун кьураб дин гӀодобегӀанлъиги, нилъ гьеб дин хвеялъе сабаблъун ккеги, гьеб ккола кӀудияб амру иш, къиямасеб къуялъ нилъее Аллагь тӀаса лъугьи жиндилъ гьечӀеб, гьеб кӀучезе рекъоларо. Гьединанго нилъеда лъазе ккола, рабитӀаялъе бищун лъикӀаб гӀуж ккола гьабизе, радал хъахӀлъи баралдаса бакъ баккизегӀанги, гьединанго бакъанида маркӀачӀу гӀуж щвезегӀанги. Ал-Имаму ШагӀранияс хъодулеб буго Анваралда, радал гӀуж бугила загьирияб бихьулеб хӀиссиял ризкъаби Аллагьас риччалеб гӀуж. Бакъани гӀуж бугила магӀнавиял фуюзатал Аллагьас риччалеб гӀуж. Гьеб кӀиябго гӀуж беццараб буго рабитӀаялъе. Цо-цояз бетӀер гьурезабула, как ахӀизегӀан рогьалил как цебехун рабитӀа гьабизе бегьулебищин абун. Нилъеда лъазе ккола кида гьабизе бихьизабун бугеб, адабалдасан кида гьабизе бугеб. Амма чи как ахӀараб махалъ вахъун сапаралъ ине кколев вугунани, сапаралъ улаго дове-гьаниве гъов вуссизе кколев вугунани, гъосие хӀузуралда, адабалда рабитӀа гьабизе рес кколеб гьечӀунани, гьеб махалъ гъосие как ахӀизегӀан радакье вахъараб махалъ рабитӀа гьаби лъикӀаб буго хӀузуралда, адабалда тӀубазе букӀине. Амма жив рукъов вугеб махалъ, жиндие условияги бугеб махалъ, нилъ ругьунлъизе ккола жиб-жиб жинди-жиндир бакӀалда гьабизе. ЛъикӀаб-лъикӀаб бакӀалда гьабизе, гьеб нилъеда кӀучезе рекъоларо. Гьединго нилъеда лъазе ккола церехун ругел устарзабаз изну кьулан, машина бачула вуги рабитӀа гьабизе, цеве МахӀмуд-афанди чӀун вугелъун халабун. ГӀаммаб куцалъ рабитӀа кидаго чияс гьабе, амма устарас кьураб вирд халабун, жакъасеб къуялъ нижер тарбиялъул устарас абулелдасан ккола, 15 минутила гьеб дуниял гӀан заман гьечӀила, 24 сагӀаталда жаниб 15 минут батуларев чиги вукӀуларила, хасго нилъер муридзабазул, цинги кафебахъги, ресторанахъги, телевизорал цереги гӀодукӀун чанго сагӀатал улема, дове-гьанив вуссичӀого гӀодукӀун гьабейила рабитӀа, битӀараб буго. Гьедина нилъеца муридзаби ккун чӀезаричӀунани, муридзабазул иш дагь-дагьккун, дагь-дагьккун лъимун ине буго. Ал-Имаму ШагӀранияс Анваралда хъвавухъе, Египеталда тӀарикъаталъул устарзаби абун гӀемерал гӀадамал рукӀанила хӀакъикъиял ижаза бугел, жодоца жал ругел тӀарикъаталъул истилахӀал правилаби цӀунунгутӀиялъ хадубехун гьезухъе бачӀараб гьеб нух ракьалдаса тӀагӀанила. Ракьалдаса тӀагӀанила, хадубехун гьеб даимлъичӀила, жодоца жодохъе щвараб тӀарикъаталъул правилаги истилахӀги цӀунунгутӀиялъ. Гьелъ нилъги рунлъизе ккола кӀванагӀан, нилъеца гьеб цӀуни гьабун. Гьеб буго жакъасеб къуялъ тӀарикъаталъул устарзабаз нилъедехун ахӀи балебги нилъ рукӀине нилъеца гьеб цӀунулеллъун. Гьелъ нилъ рукӀине ккола кӀванагӀан нилъеца тӀарикъаталъул истилахӀги правилабиги цӀунулеллъун. Цебедав коммунистазул замания цо-цо жо домаха рукӀарал устарзабаз биччан тун букӀун батаниги, гьукъараб заманги букӀун, расги лъикӀаб хӀал гьечӀеб заманги букӀун, жакъа нилъее эркенлъи кьурама кӀванагӀан нилъ рукӀине ккола нилъеца истилахӀ правила цӀунулеллъун. Нуеца халабе ал-Имаму Раббанияс хъвалеб бугеб жо, 176-абилеб мактубалъулъ Мулла МухӀаммад Сиддикъихъе жинца гӀуцӀуниялъул баян гьабулаго гьесие ва гьеб букӀиги тӀарикъаталъул чара гьечӀеб жаласан гӀуж цӀуни. Ал-Имаму Раббаниясул мактубаталъул первый том кколеб 154-абилеб страница нижехъ бугеб нусха халабун. Къуддиса сирру, Имаму Раббанияс хъвалеб бу: «АлхӀамдулиллагь, вассаламу гӀала гӀибадигьилладина стафа». ИгӀлам, дуда лъайила, анна мин хӀусни исламил маръи, бусурбанчиясул берцинаб тӀабигӀаталдасан ккола, иштигъалугьу бима ягӀнигьи, кӀвар бугеб жоялдалъун жив машгъуллъи. КӀвар гьечӀебщинаб жоялдалъун руго жакъа муридзаби машгъуллъулел. Неца цогидазул бицуларо, щай нилъер дарсал тӀарикъаталъуллъидал ругел. Гьелъ неца абулеб хитӀаб буго муридзабаздехун, фикъиял дарсал рукӀарани, фикъиял дарсал рукӀарани абизе бейилан имамзабийин абунги. Цинги, ва игӀрадугьу, гьев мурид вуссиги вуго гӀамма ла ягӀни, кӀвар гьечӀеб жоялдасан. Фала будда, чара гьечӀо, изан, цинги, мин хӀифзил авкъат, гӀужал цӀуниялдасан. Щиб абун? Лиалла татлифа фи умурин, гъоб заман гъосул хвечӀого букӀине амрабазулъ, ишазулъ, ла тӀаила фигьа, жиндилъ файда гьечӀеб. Файда гьечӀеб. Янбагъи, рекъула, ал-Имаму Раббаниясул рагӀи хадубги, янбагъи, рекъула, ан тагӀтакъида, дуца ракӀ чӀезабизе, Мулла МухӀаммад Сиддикъихъе хъвалеб хитӀаб кколеб, анна иншада шигӀр, дуца шигӀраби ахӀи, жакъа къуя дуниял гӀалам бусурбабазул кӀийиде бикьун. Цуялу тӀукӀа чӀечӀого килищги бурхун, Аллагьу акбар, кьвагьулев, хъулеб, цинги биххулел ругел. Цо тайфа буго дуфалги русун тӀукӀа чӀечӀого ахӀулел, ахӀулел ругел. Нилъ Аллагьас гьелъейищ ракьалде ритӀун ругел? Цо ханас ахӀулев цо кӀиго лагъ жиндиего хъулухъ гьабизейинав, мисалха, дуниялалъул ханзабасан. Цуяв лъугьулев вуго ханасул доб кӀалгӀа биххизе, Аллагьу акбарилеги абун, ахӀдезе, чӀичӀидизе. Гьав цуяв лъугьулев къасе-къад чӀечӀого дуфги бусун цо жал ахӀизе. Дов ханас абиларищ, дица нуж хъулухъалъе ахӀун рукӀана, дица нуж цуяв биххизе, цуяв ахӀдезе, чӀичӀидизе, макъназе ахӀун рукӀичӀин абиларищ ханас? Гьелъ Аллагьас нилъги ракьалда сунде лъун вугел? Ва кинаб нилъеда тӀад таклифлъун бугеб, гьеб лъазе ккеларищ? Интернеталде балани, кире балани, суфиял абулел тӀукӀа чӀечӀого ахӀулел абулел, бежулел, белъулел. Гьаб цуя рахъалде балани, салафиял абун, чӀегӀераб байрахъалги русун, кьвагьулел, гъурулел, биххулел. Ягъари, гӀела гури, гьеб динищ кколеб гьеб жо? Гьеб жо я тасаввуф кколаро, гьеб жо я салафу салихӀуназул мангьаж кколаро. Гьеб жакъа нилъеда лъазе къварагӀараб. Гьаздехун абунани, гьаз абула, ле, мун суфиязда данде вуго. Я, дир диналъул вац, гьечӀо. Ниж руго суфиял абулел чагӀазул рахъалда гьел берцин рихьизе букьун кӀалъалел чи. Гьав чияр-рахъалгес абула, дудайила салафал рихун вугила. ГьечӀо, дир диналъул вац, салафу салихӀунал рихун рукӀарани, дица ШафигӀи мазгьаб кквелароан. Дол рихун рукӀарани, ал-Имамул Бухариясул СахӀихӀул Бухариялъул нижеца цинги адаб гьабилароан. Адаб гьабулеб бихьулеб бугури дуда. Гьелъ нижер салафу салихӀунал рихун гьечӀо. Нижеда рихараб ккола, хӀакъикъиял суфияздеги гӀунтӀизабун, хӀакъикъиял салафу салихӀуназдаги гӀунтӀизабун, гӀисин лъималцин тӀад релъанхъулел жал гьаризе нилъ лъугьараб заманиялъ. Гьеб буго нилъеда бичӀчӀизе ккараб жо. ЦерегӀанго санабаз, ясалъул кӀиго сунги бащда бугеб маха, зикруйин абун кӀанцӀун, ахӀдун, цо чагӀаз цо жо гьабулеб жо, цо мутагӀалимас нижее рукъубе, цинги DVD-ги бусун биччараб махалъ, аскӀу йикӀарай кӀиго лъал бащдабгун гьечӀей ясалъ абуна, ясикӀу йиккун жийге цее эхетун, аци, ацин абун нижее гъо биччарасда гьал чи гӀабдалзаби ру, гьал чи гӀабдалзаби ру. Гьари кӀиго сунги бащдаб ара лъимаца гъодин абулема цодал чӀехӀез абиларищ гьал чагӀазул гӀакълу йохъинавун абиларила? Абизе вугелъидал, гьелъ жал-жалазда жодо цаббу гьабулеги берцин бихьулеб буго, дов ХӀамидца абула, кӀерт гьабурама дирго кӀартил кӀиябго гӀининав, гьединги бегьуларо. Нилъ щал ругел, нилъ ру цо чияс тукада тарал чи, нилъеца гъосул чакар цӀазе ккола, яги буцизе ккола, гъос нилъее лъурал меркабазда рекъон. Нилъее Аллагьасги аварагасги лъурал меркаби руго. Имамзабаз, тӀарикъаталъ имамзабаз гьел баян гьаруно, гъолда нахъ нилъ рилълъине ккеларищ? Цинги Дун тунканчи вугинги абун букьа-букьар гьабизе бегьилищ гъос гъуба жаниб? Цуяс чӀагӀа бана гъуба жаниб, цуяс цинги самагун бахъана гъуба жаниб, цуяс чӀачӀа гьабуна гъуба жаниб. Нилъецаги гьаб диналъе, цинги тӀарикъаталъул цӀарал лъун букӀа, цинги салафу-салихӀуназул салафиял абун цӀар лъун букӀа, чӀачӀабиги самагоналги гьаризе рекъун гьечӀо, вацал. Гьеб нижее абизе букьараб нилъ ругеб бакӀалдасан. Гьелъ хъвалеб буго ал-Имаму Раббанияс мурид вукӀине кке гӀуж цӀунулев чи. Гьелъ ал-Имаму ШафигӀияс абураб жинца тӀарикъаталъул, тасаввуфалъул агьлуялдасан бусараб рагӀи бугила гьелъ жиндие киналъего гьабураб. Щиб жо гьеб? Ал-вакъту, гӀуж, сайфун, хвалчен буго, ин лам такътӀагьу, дуца гьеб къутӀичӀони, къатӀагӀака, гъолъ мун къутӀизе вугев. Гъолъ мун къутӀизе вуго, къиямасеб къуялъ дудасан хӀисаб босизе вугев. Гьелъ гӀужида бараб жо кинабго букӀи халабун, Имаму Раббанияс хъвадулеб гьаб нижер рагӀи гуро бугеб, яги Дагъистаналда вахъарав устарасул рагӀи гуро гьаб бугеб. Гьаб ккола кӀудияв тӀарикъаталъул имамасул рагӀи, загьирги батӀинги Аллагь жиндие кьурав. Янбагъи, рекъула, ан тагӀтакъида, дуца ракӀчӀезабизе, ле, мулла МухӀаммад Сиддикъила, анна иншада шигӀру, ахӀи, ва хӀикаятал къисас, къисаби рицулев, къисаби рицулев, къисаби рицулев вуго, хасго цере аразул, щибгоцин жиндирго гьабулеб жоялъулъ яшавги гьечӀого. АхӀмад Зияуддин Кумушханавияс рехсухъеги, насибул агӀда, гьеб бугила тушбабазул гӀамал, тӀабигӀат, бутӀа гьез хӀалтӀизабулеб, мун гьедин вукӀугейин абун. Гьеб ккола нилъееги бугеб цинги рагӀи, нилъееги бугеб рагӀи. Нилъеца исламалъе гьабулеб хъулухъги весабазда лъураб махалъ, исламалъул цӀаралда нилъеца хвезабулебщинаб расходалги весабазда лъураб заманаялъ, нилъеца добани-гьанибе хьвагӀун бачулеб заманги бихьараб заманаялъ, щибгоцин нилъ хвараб мах хадуб нилъеца толареб жоги бихьараб заманаялъ, мухъ жагьилзабазул гурого, щиб Аллагьас къиямасеб къуялъ нилъ цинги кӀудияб, цинги тӀадегӀанаб макъамалда иш лъезе руго. Уйищ лъезе руго? Гьабидухъ бараб умматалъухъги балагьун нилъеца нилъ хун хадуб нахъе тулев вугев жал-жалас. Гьелъ мех-меха цо цинги хӀакъикъиял бераз балагьизе ккола нилъ ругеб ахӀвал-хӀалалъухъ, сверухъ ругел мунафикъзабаз гьарурал рецц-бакъазул, цинги нифакъиял очкабиги ран балагьизе лъугьинчӀого, битӀун бихьулел очкаби разе ккола, нилъеда гьаб битӀун бихьизе къварагӀанани. Гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Аллагьас нилъее тавфикъ кьеги, нилъеда гьеб битӀун бичӀчӀизе, гьеб буго нилъеда лъазе кколеб жо. Гьелъ хъвана ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу, рабитӀайин абуни васаилазул лъикӀаб Аллагьасде мун улаго, нухбачиялъе бищун лъикӀаб. Жибго жиндаго чӀараб тӀарикъ бугин гьеб хасаб, рабитӀа гьечӀеб зикру кигӀан гьабунаниги, гьеб зикру элдалъун вусул гьечӀин бицун буго тӀахьазда. Элдалъун вусул гьечӀин. Вусул щвезе кканани, нилъ рукӀине ккола Аллагьас жиндие чӀагояб ракӀ кьурав, Аллагьасул фаналъарав чиясдаса нилъеца магӀнавияб нуралъул асар бусулеллъун. Гьебги добги лъачӀого гуро Халидул Багъдадияс гьеб бицараб, гьебги добги лъачӀого гуро Имаму Раббанияс гьеб бицараб, гьебги добги лъачӀого гуро ГӀабдулгъани Набулсияс гьеб бицараб, Ибну ГӀабидиница гьеб хӀалтӀизабураб, цоги-цоги чӀахӀи-чӀахӀиял имамзабаз, ал-Имаму ШагӀрани ва цоцогидаз гьеб нилъеда лъазе ккола. Зикруго гьечӀониги рабитӀа гьабурав чи Аллагьасде щолилан кӀалъан руго кутубал. Зикруго гьечӀого цо хӀур рабитӀа жиб тӀарикъатул мустакъилла букӀи халабу жиндаго жибго чӀараб, цинги гьеб хӀалтӀизабуниги Аллагьасде щолин абун, кӀалъалел ругила кутубал тӀухьдул, гьеб хъвалеб буго ХӀасан устарас, къуддиса сирругьу. ХутӀараб нилъеца тӀасияб дарсида цӀализе толеб буго, иншааллагьу тагӀала, хьул буго нилъеца гьеб ахирисеб дарслъун гьабилин рабитӀаялъул хӀакъалъулъ, амма рабитӀа абулеб кайфият, гьелъул къагӀида нилъеца бицизе тун, вирдалъулги, хъатмуялъулги, зияраталъулги адабал рицулеб бакӀалда, гьанибги дубаги бицун, нилъер цуго жо кӀиго бакӀалда даимлъичӀого букӀине, нилъеца нилъер дарс гьаниб тулеб буго, валхӀамдулиллагьи раббил гӀаламин.